Nhi rồi anh đánh Ninh bóng phát chai mến Tha bóng nè nông bóng kháy chất lên cái nế Hai nhóm này á có thời chỉ xong xa chân tôi này tìm mưa thai á có cua tay chỉ nhóm này mày mày là bồn lấy Tại tại bóng tha bóng trọt cho mỗi càng nghi nâng ấy nè bóng tha là đàn phai chi phở bạc với nhì chân cua thọt bóng xa bên tớ dụng đài ấy thích ra bên đó chứ nè quay hả bóng khai ớt đấy nhóm chỉ xong xa chân nhóm thời tôi chỉ nẹ mưa thai quật con chim mình được bong sẽ lá nhỏ chim mình được bong trong mưa thái nếu cậu bong nên sẽ lạnh cốt áp trong lên khi mở cốt ok tắm chờ chờ tao bong khay ចា៎ដូច្នេះការសំភារតេតតងពីអ្នកតាំងពីនឹងស្វាគមន៍លោកមេនិកលឺទាំងអស់បាទមកជែកច្បាស់ពីអ្នកតាំងពីហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានការយកចំណងតទៅទៀតហើយសម្រាប់ព័ត៌មានដែលសំភារតេតតងពីការងារហើយនឹងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនក៏បានចំណាំដែរតែអ្វីដែលចង់សួរបន្តគឺចង់សួរពីចិត្តកូនតាមានចង់បានអីពីប៉ាម៉ាក់ដែរអត់ក្រិនកូនចង់ឲ្យប៉ាម៉ាក់រស់នៅជាមួយគ្នាល្អហូតតែប៉ុន្តែអ្នកណាគេក៏គេរវល់ដែរហើយបើសិនជាការងារជំនាញនិពន្ធដូចខ្ញុំទៀតឬទៅត្រូវប្រើអារម្មណ៍ប្រើពេលក្នុងការនិពន្ធរឿងទីរ៉ៃតែខ្ញុំអត់ចង់ចោលជាមួយនឹងរឿងការងារផ្ទះសម្បែងនេះព្រោះថាវាជារឿងសំខាន់សម្រាប់មនុស្សស្រីជ្រើសពិសេសរបស់មនុស្សស្រីរបស់យើងគឺការរៀបចំផ្ទះសម្បែងគ្រប់គ្រងផ្ទះសម្បែងហ្នឹងហើយហើយបើសិនជាអាចរកប្រាក់ចំណូលទៀតគឺកាន់តែល្អដូច្នេះហើយទើបខ្ញុំមិនអាចចោលបានហើយក៏សរសេរគ្នាយើងកុំភ្លេចសោះណារឿងការងារផ្ទះសម្បែងហ្នឹងហើយវិញមានអ្វីដែរអក៏ប៉ុន្តែដូចដឹងចឹងទាំងអស់គ្នាក៏គាត់ដឹងដែរគឺចេតាពុនរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ជាអ្នកនិពន្ធទេប៉ុន្តែទៅសៃរឿងសុកសុកពុងធ្វើការសុកសុកហ្នឹងគ្រាន់តែផ្ទះចាប់ដើមរៀបបាយបន្តិចគូរត់ទៅរៀបហ្មងមកផ្លែតគឺផ្ទះឡើងស្អាតឡើងមានរបៀបរៀបរយឡើង clean ហ្មងមើលមកហើយបើរឿងពីមកហូបញ៉ាំប្រចាំថ្ងៃវិញបាក់និយាយទេដល់មកខ្ញុំមិនតាន់ទេគឺរៀបចំស្អាតពេញមកលើតុហ្មងចឹងហើយបានស្រឡាញ់ប្រពន្ធតែណាមរួយទេតែគូស្នេហ៍ដល់ពីពេលស្វីតហើយសម្រាប់ទៅស្បែកវិញក៏ស្អាតហើយអ្នកនាងមនុស្សស្មាតថាមិនត្រឹមតែជានិពន្ធឆ្នាំទេហើយតាំងបកាយរៀបចំផ្ទះសម្បែងទៅនេះចាអរគុណចាអ្នកនាងមានអីផ្ដាំផ្ញើទៅអ្នកគ្រប់គ្រងនាងនៅខេត្តទេចាសម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំសង្ឃឹមថាចំពោះអ្នកដែលបានទស្សនានៅវីដេអូឃ្លីបមួយនេះហើយគាត់កាន់តែយល់ច្បាស់ពីពាក្យថាភរិយាតែប៉ុតទៅបើសិនជាយើងជាភរិយាដែលអាចគ្រប់គ្រងផ្ទះសម្បែងបានគឺល្អបំផុតហើយបើសិនជាយើងអាចមានសមត្ថភាពរកចំណូលចូលផ្ទះហើយឬក៏អាចលោកមិនចាញ់ស្វាមីរបស់យើងក៏ដោយក៏យើងអាចធ្វើមានមនុស្សលើខ្លួនឯងដែររឿងរៀបចំផ្ទះរឿងរៀបចំផ្ទះសម្បែងគ្រប់គ្រងផ្ទះសម្បែងនោះគឺត្រូវតែមិនអាចចោលទាំងស្រុងនោះទេគឺត្រូវតែរៀបចំតែម្ដងដើម្បីឲ្យស្វាមីរបស់យើងឃើញថាយើងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រងផ្ទះសម្បែងផងហើយរកប្រាក់ចំណូលចូលផ្ទះទៀតអញ្ចឹងទៅយើងក៏កាន់តែខ្លាចទៅជាមនុស្សស្រីដែលប្រកែហើយនឹងមិនអាចខ្វះបានក្នុងភ្នែកស្វាមីរបស់យើងចា៎តែពីពេចរបស់អ្នកនាងនិយាយមិញពិតជាមានន័យខ្លាំងណាស់ហើយពិតជាសាអប់រំដល់ស្ត្រីគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងការសំភារពីជីវិតរបស់ពួកយើងជានៅការបញ្ចប់ដូច្នេះសូមអរគុណសម្រាប់របៀបនេះThank you.
Bông chị té, chăm nhau chui bẹn, nào nhé. Cô chân rắn, hai cả xong tô. Phụ thật hai ở bàn phép môn tham mê ca sắp hết chứ thật. Cả bàn xong script. Bông chị té hợp ấn. Riêng hợp thật đây, phụ thật ở đây thôi với tôi bạn năng. Chân có hợp. Mình trong xô vì hưởng thật đi. Cứ trong xu vì xâm đại chẳng hợp ảnh năng. Mình tới bọn chị ta đôi chia bà cài xâm đại nó một camera đại ta. Khi bà xe à xin đại khổ xa miền dịp hẹp một cô là anh chẳng. Trong xu vì hưởng năng ấy á. Chà ở đây phóng. Vì tớ nhóm cho xâm đại có tam là rắn đây. Phủ tha là rắn bà cài xâm đại nhá. Bà cài tăng xâm đánh hướng, bà cài tăng xâm đánh rụi lẹ nơi việc hỏi khăn ông bà kê tiết. Chẳng tới nhóm có thay nhóm cô ta hiện tạm là rắn khai. Đầm bày toàn xâm máy ca hay có toàn chương là rắn nữa. Nên nhóm xâm đánh thay lẹ băng cho mỗi nó một khay. Cứ phủ tay khai bong chị ta chứ chăm. Cô nên là băng cơ đôi nhóm. Cô bên tay bác sân chị cực ở bên trang ai tớ. Nhưng có tha cả là nhóm xâm đại thủ để cho mình phép cô nằm một camera ở nắng. Nhóm thủ là bây cô nhóm bật mẹn. Tại mình là bây cô nhóm tầm mình nhẹ nha. Cứ đầm mình là đàn được khỉa. Đừng ấy ớt. Phủ tha bác sân chị kê đăng tha là rắn. Mà đuổi lại cho mùi bật đây nhóm. Lẹ đại bật bóng kê cho mùi bật bật cót cư là rắn nâng ấy. Mẹ nó. Pocari Sweat ផ្ដល់នូវសុខភាពល្អជាមួយអីចឹង Pocari Sweat ស្រាប៊ីកម្ពុជារសជាតិទាន់សម័យស្មានជីវិតរស់រវើងបាកាស Sugar Free អ្នកមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមក៏អាចប៉ូវកម្លាំងបានបាកាលើពីភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងអេធូមៀលទឹកដោះគោស្រស់ដំបូងគេបង្អស់នៅប្រទេសកម្ពុជាដែលសម្បូរដោយប្រូតេអ៊ីនអេធូដែលទឹកដោះគោដតៃមិនមានស៊ីមឡាកូថតខមហ្វតលេខ2ថ្មីរួមបញ្ចូលប្រូតេអ៊ីនដែលងាយស្រួលរំលាយរួមជាមួយ HMO ជួយការពាររាងកាយពីខាងក្នុងអន្តរជាតិសហគមន៍កសិកម្មអាចទូទាត់បត់បែនតាមលំហូរសាច់ប្រាក់និងអាចសងមុនការកំណត់គ្រប់ពេលដោយគ្មានការពិន័យមានអ្នកប្រើស្លៀកពណ៌លឿងកញ្ចក់ថ្មីស្រូបទឹកបានច្រើនជាងមុនរហូតដល់ 20% អូឡើងនេះសាច់សុខខ្នងចំណុះថ្មីតម្លៃត្រឹមតែ 2,500 រៀលដោនីសានរៃហ្វ្រេសថ្មីកុំចាត់នឹងការពារមេរោគបាន 99% ចង់ឈ្នះអូនជីតាមកយាយហើយនៅខាងថតរូបគេចាំជីតាហើយទៅមុនណាបងខៃយើងទៅមុនណាណាតាចាំមើលកែអើបងអត់លាបសោះចាំអូនហៀបអើ
ុំទោសខ្ញុំភ្លេចតោះញ៉ាំទៀតคุณกูนจนกันทำยารำแทนแบบโก้นะนี่ปูยังกระปุกจะถือถึงบ้าแพ้โก้นั่นแม่น่ะอืมถ้าไม่กล้าก็เธอจะเลยเล็กนี่ได้เนยไม่จะได้ก็เธอจะเลยเล็กนี่จะได้ค่ะพวกหุ่นนี่หลังสะอาดมาหุกหน้าก่อนมาป้าสะอาดจริงเกย์ก็ไหนมุกเป็นช่วยมาก็ได้ในสลาดดอกก่อกูรอดนะน้ำมาบักคุณไอ้เนาะมาไอ้มันสลับแบบแปะมาหมอบแปะมาที่แปะนั่งรอตักคนตักเดี๋ยวมุกเตี้ยมั้งมาไอ้บุษงจีแปะมาตั้งสบายอย่างน่าเต้บางเนี่ยใบเนี่ยป้ากอดบุลป้าจำเมื่อหลุดข่อยเมื่อจำมาหายกอดเมาให้ยังบ้านมาเลี้ยงชุมคลีเนาะป้าระบุตรงนั้นไหมป้าก็ระบุเมียกาได้ฝากดังนั้นก็ทักก็ทักดอกเลียดกาจังเต้ก็ระบานเมาแต่มาอ่ะมีระบุนะมาบานเมาตาแล้วมาน้องพ่อมาใส่ในกุ้งช่องเมาไอ้ตาไอ้ได้สะอาดออดฮะบ้านแม่จ้ะแล้วยังจะหอกไหลกุ้ยเลยจ้ะบ้านเมาเต้ปลาบูแต่ไอ้ละฉันติดติดยังจะหอแหลงกุยเต้ฉันอ่ะคอจะหอป้าไอ้กูนะจะหอแหลงกุยต่ะเอาเต้แม่ก็หอก้อนุ๊กป้าសេចក្ដីបូការីស្វេតផ្ដល់នូវសុខភាពល្អជាមួយអីចឹងបូការីស្វេតស្រាប៊ីកម្ពុជារសជាតិទាន់សម័យស្មានជីវិតរស់រវើងបាកាស៊ូហ្គាហ្វ្រីអ្នកមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមក៏អាចប៉ូវកម្លាំងបានបាកាលើពីភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងអេធូមៀលទឹកដោះគោស្រស់ដំបងគេបង្អស់នៅប្រទេសកម្ពុជាដែលសម្បូរដោយប្រូតេអ៊ីនអេធូដែលទឹកដោះគោដតៃមិនមានស៊ីមឡាក់ថូថខំហ្វតលេខ2ថ្មីរួមបញ្ចូលប្រូតេអ៊ីនដែលងាយស្រួលរំលាយរួមជាមួយ HMO ជួយការពាររាងកាយពីខាងក្នុងអន្តរជាតិសហគមន៍កសិកម្មអាចទូទាត់បត់បែនតាមលំហូរសាច់ប្រាក់និងអាចសងមុនការកំណត់គ្រប់ពេលដោយគ្មានការពីនៃមានអ្នកត្រៃស្លៀកពណ៌លឿងកញ្ចក់ថ្មីស្រូបទឹកបានច្រើនជាងមុនរហូតដល់ 20% ឥឡូវនេះផ្សាយសុខណោមចំណោះថ្មីតម្លៃត្រឹមតែ 2,500 រៀលដោនីសានរាយ Fresh ថ្មីកុំចាត់នឹងការពារមេរោគបាន 99% ចុងឈ្នះអូនមកខ្លួនអើយឥឡូវកូនទៅរកប៉ាសិនឯណាប៉ានេះប៉ាមកដល់សោះមកប្រាប់ថាប៉ារវល់កាំបិទប៉ាចង់ឲ្យកូនផ្ញើផ្អាសោះរណាមកថាក
con anh cho lòng mà nữ hay ná. Mình ba thế ba ở ban mau nâng tên ná. Ba gọi là vô ca nghi mạo phẹp với ta. Con anh cho lòng mà nữ hay mình ba thế. Tạ, tôi biết. Nhưng xong tôi không lá cô nhưng cho lòng mà nữ hay. Ở đây chỉ ba mẹ ná con chăm phân ba ban. Mạnh vậy hai thật của thân cho lòng mày. Xong tôi không lá cô nhưng có cho lòng mà nữ chẳng tới. Nhưng mà đồng khan thì tập của đường nhân tập tới mấy mà. Nó có khi như sẽ lắm mấy ta. Ở đây chị ba má nè mà. Ở đây chị ba má nè. Đây chị ba má nè. Nóng con mà thở ấy, muốn nóng con khánh ba ta. Ở tê na, mến ba tê ba nàn chân ba là bố được lãnh khang y ạ. Hay mấy con mọc lại đa lên chẳng ta rồi. Ở tê tê, mến ba tê con anh chẳng lắm mấy. Ta con chăm khăn ba ban. Con chăm khăn ba ban cổ bè. Lấy trẻ bình. Bất xin chị mẹ mến anh chị ba con anh. Hay cho mấy con bây giờ còn lần từ hai quất quất ba chỉ thua ăn đông với nhở ba sành của anh khang anh ăn chưa vừa xin chừng chưa vừa xin dịp ba mẹ có coi chỉ lực bay của anh bà đây thở ọt hãy nhìn thở ọt men ba tê của anh cho lòng mai một cái thửa sọc của anh phong lắm men ba tê nó nè này cô nát đạp mạ tôi chưa mạ tư mạ cũng mạ của sọc ba đây chắc mạ mười đồng hàm mẹ chỉ bài hay lời chào với nhá. Xin chị bác có chỉ nói đà lì mà thì này mình có tình nói đẹp xanh với nhóc hay mà nhớ ở school không nâng thờ gọn chân mình tê kê đá kê tạ kê ta thờ gọn hả dạ mã nế là chân của rừng ở cha mạng là nâng mạng cực tờ rô tình ấy của nâng nhằm nó nhằm tất cả thờ gọn là nế là nâng ở lửa là mình tên nế cha mạng là nâng ba nắng ạ. Con trâu ba sân, ba ma sót mặt của họ con. Chất thường muốn năng mến bọn chăm ổn rần tạm biệt tôi là hồi mà đo con vào phần này bọn đã thưa bạp chất cô này bọn đã thưa con vào bạ bọn đã bạ để sát con rất tạ đã tụ con trao anh chân bọn cua tại ai kê riêng rồi nơi đó mình bọn khá tư tích tiến bọn còn lệnh lè chúng ai còn luôn nơi xôm chẳng bờ đá còn ba chiêng ai còn luôn nơi chi chấp nhận cả họ đây họ thì bọn cho ai con vô là rộng bẹp nâng ai thợ bọn chim lưới để mình sầm nè đại cát mau pa mẹ luôn nơi chỉ muốn thấy dành cho sầm rộng thay ổn định vinh bọn cho ai kê chụp hướng chẳng tê hay tít tít nâng kê thở vô là rộng mùi nâng hà rầm đại phàm ắt ai rồi nơi chìm mũi khnhiệt ban còn ta bong kết có bong mới rầm ta bong thưa coi chìm phu con bỏ bong đây trong bong mới rầm thắt coi chìm mũi ôn nào đã sao ta đang đặt coi nương ấy bạn bong phẩm để lẽ cha để ta xong nữa chăng bong một con bong xong lên nè bong gọt lên nó thở con mến
mấy mình ba mình dạy ra con chăng ba nhị một mình tiệc mau. Ồ, con đang ai ba chơi rom bon đi mà ba chơi rom ba dịp ba được bóc cô này. Rin, mà ai coi thì chắc mình nói mấy câu mà hỏi mày đây chứ hết. Mang tên thứ ai vậy? Con mang tập con chỉ ba tập con mà rồi. Con rôm mà bắt để ba phần tại phụ nữ trẻ phong chẳng con mình chỉ ba được bỏ cô này. Nâng ai còn mình ba bỏ cô này con anh chẳng làm được hay bác xin chỉ có chỉ ba bỏ cô này có chỉ bác xin mỏ phụ dương này chẳng điện thờ với nhé này. Phê sẽ chạm bầu Cari Sweat và đón nơi sông gặp hiệp là ơ, chiếm mũi ấy chồng. Bầu Cari Sweat Srabi, Campuchi, Ruchi, Tôn Sạ Mày Sman, chỉ vấn rô rơ vương. Bà Sugar Free, nhẹ miên chứng mưu tức nôm em có ai bơi công lăng bàn. Bà cả lỡ bị phê sẽ chạm bầu công lăng. Ê thu mìa, tất đắc cô sẽ đồng bóng kê bằng ở nơi protein Campuchia đã xâm bộ đời protein ế thu, đã tất đắc cô đã thấy mất mìn. Xin mạng thuộc thọt comfort lấy bí thơ mì, rồi bình chỗ protein đã nghe xưa rộng lý, rồi chứ mời HMO, chúi ca phí rinh cài phí kháng khổng. Ấn là tiên xã hạ công cả sự cầm, ai thu tốt bọt bàn tàm lùm hô sạch bạc nâng ai xong muốn ca cầm nọt cực phê đợt miên ca phí này. Nhưng này trái xin lệ bỏ lên gặp chập thamấy, sớm tự mang chan chỉ muốn nó hốt đau mà phê phê rồi. ចំណោះថ្មីតម្លៃត្រឹមតែ 2,500 រៀល Downy Sunrise Fresh ថ្មីកុំចាត់នឹងការពារមេរោគបាន 99% ចូលឆ្នាំអូនមកខ្លួនអើយដើរចូលក្នុងនេះសុំទោសអូតាយើងទៅដើរលេងសំតោនេះបងសំតោកូនបងនឹងក៏សំតោអូនសំតោទាំងអស់គ្នាណាខ្ញុំណាសុកសុកបាយជិះទៅហមនៅមុខគេមកប្រាប់ឯអត់ជឿថាមែនប៉ែនៅតែទៅហមមុខគេឥឡូវតាំងមកលោកប្រាប់មកថាអូនកូនអៀនកូនស្មានតាគាត់ជីប៉ារបស់កូនស្មានប្រាប់ឯតាថាមែនទេអត់ជឿមកទៀតតែកូនហ្នឹងមកសួរមកកូនស្លាញ់ប៉ាខ្លាំងអត់កូនស្លាញ់ប៉ុន្តែកូនស្លាញ់ម៉ាក់ខ្លាំងជាងគេអូម៉ាណាជាមួយកូនរហូតប៉ារវល់ការងារប៉ារវល់ការងារមែនតែគាត់រវល់ទៅគាត់ដើម្បីតែពួកយើងណែតាចឹងហើយកូនរិនត្រូវតែស្រឡាញ់ប៉ាឲ្យម៉ាក់ស្មើគ្នាអាចស្រឡាញ់លោកអៀងបានទេយល់អត់អឺតែកូនរិនឯងម៉ាក់សុំសុំមួយមកថាបើសិនជាថ្ងៃណាមួយមកហើយប៉ាលេងនៅមួយគ្នាខ្លួនឯងគិតមិនអត់តែគាត់ប្រុសម៉េគាត់ចង់ឲ្យប៉ាមកលេងលះគ្នាឯង
Trả lời ta cho kế như ấy dục trở ngơi hay ngày mới nha dường nó lên trở nó ăn bên hot thì hay hết ta ok con nó chẳng mạ cây một con thôn na mà ok ok mạ phổ kê mấy con cậu ba nữa nát ta con cho kế muốn nó mặc ok nhá. Cái lúc mình on ấy. Cô rơn ấy. Con chú kênh muốn nữa nè. Chăm mà thầm mưa nó khăn khó. Cái gì mà mong quên nhau hết. Bây giờ thôi. Ôi chú ba. Ăn coi xem á. Vâng một cơ. Hay phật tiết à? Hả? Nâng ấy. Mà bị cót khôi chất ngay mà anh. Bạn chạy mơn rần lắm. Bạn chạy ở tầng nhằm xa. Cô đã chứ, để nó ông khai lắm một tép anh. Mà, khai. Sao? Nên đây này đánh. Nên bóng phát chai mến. Tha bóng nè, nông bóng khai. Chất lên khá nế. Hai ơi, nhóm này á, có thời chỉ xong xa. Chân tôi này tìm mưa thai á, có cô đây chỉ nhóm này. Mày mày là bồn đấy. Tại tại bóng tha bóng trọt cho mỗi ca nghi nâng ấy nè. Bóng thai là đàn phai chi phổ bạc với nhỉ. Chẳng cô thỏa bằng sao bên tớ. Dụng đài ấy, thích ra bên đó chứ nè. Quay, hả? Bóng khai. Ốt đấy. Nhóm chị sang xa. Chẳng nhóm thời tớ chỉ nẹ mơ thai con. Con chị mình được bóng thật lá nhỏ. Chị mình được bóng trong mơ thai. Nếu cậu bóng nơi sẽ lãnh con. Ốt trong lên khi mở con. Ok. Tâm chờ chờ. Tao bóng khay. Tao cái lãnh sẽ rạp với anh. Nó nát cát đây. Tao ăn khăn bông. Tao con mà. Tao trong tường. Tao lỡ. Đây. Ok. Còn gì chết sắp như sao chẳng? Thì hợp với cũng nói phật trần phết. Phật đọt đi, phật đọt đua mỗi ngày. Dân công dạy phường con bọn ấy, cô ta dạy phường dân vinh. Cô dân cô ta... Này! Thế chắc không xảy ra đàn? Chắc mà thua xảy ra không có tụm này hả? Cứ bọn thấy có tha có ớt cho cây mà để anh có chồng. Cho cây là mùi điên mẹn. Chắc ngọt hả? Nhầm ban tín. Sẽ bèm nè hả? Khoa đẹp ra hà mò tầm tình tôi sao chăm một cô ta ai hay? Này khuôn chị ta ra nè hả? Bà sao chị phát đơn thật ai đó bỏ cái trận chân chân nè. Ok thôi chị cùng rủ dùm mình hả? Này bò, này bò ai sẵn mất. Này cứ chị phát đẹp bỏ nhầm. Hai mình nè, bà đẹp định lược kre nâng á. Có chị phát đây bỏ chân, phát đây bỏ chân này là thế nè. Ở tốt mà anh phát đẹp mệt đây lên nha chứ mỗi khi này đại xẻ chê. Được chứ này hai chim nâng mình sẽ chỉ có bốn. Hai phát đẹp nè. Còn nó mình không mê. Nên đưa ok nè. Chị không mê mà khánh ta đã bỏ cái phở ếp đẹp ra cho mỗi xếp xếp để không bỏ tốt kênh chân hả? Mà chị ta bỏ. Ba hai bật mốt. Đắp cho nó là rằng. Là rap nạ cho mình toàn lên lạc thế cho mỗi nàng khay. Nên khá mình sẽ chênh một luôn tí. Ba mặt chân thế. Vì chắc chân phá sẽ chụp vô nè bỏ chân này. Hay nè đà mắng một hai đôi chị cái đó sẽ tất. Còn là mẹ chị chung. Ta cứ chỉ niệm.
vô hai ớt nín cứ nhung khoản tay mấy con tay sẽ từng ớt chứ mình thua thằng con đã sẽ vậy sầm khăn bên đi chỉ tôi là tì bỏ nhung vô chứ bác chạp trên tập bàn nhưng tay của bạn tay có chui đam ra mấy phải đam ấy từng ớt ai chụp cái này cùng ở chụp cái này ai đập cái màn điện bao đập cái này tay chụp ở trong đằng lưỡi từng ớt chơi tranh chồng mến một nắng và chăn nhung khăn mến sao được chị đã chụp được phone nè bong hay nắng khay dạng hỏi nè, dạng chụp được bốn đài rìm ca sọc chụp bập và tam chụp bập với món có mình sự lực khai cho ra chị ổn rồi thà, ta rắn trăm chỉ lại đuổi nẹ mình chăng thế ừ, bông khai một bài cát ấy nữa hả? Hả? Một bông thầy bán chô âm này cái liếm nè chô âm? Nó ngày mấy bông thầy một bông chô âm dù mấy bông thầy phật bỏ bánh lan từ kênh thòm một đà một đôi kia vái bông bên năng anh là sơ phong บ่มีน้ําชื่อเกตั้งแหน่มาบ่นะใส่กระเป๋าจ้าจิเปราะให้ชื่อมนุษย์เปราะได้มีสํานักงานมีละอ๋อเด้อพ่อบ่อ้ายเธออีหยังสบันสบันสบันกันนะเจอทายละหมดดอกนี่จิตาอ้ําดอกครับมันได้ใครดอกนี้อ้นตัวนี้อ้นสมบ่จิตาให้มาตาเอาเวียจังฮะไม่มาตาเอาเวีย chẳng lứ bong tha sờ lăn ôn chủ chất sđapi I love you chẳng khấn pịa tiếng ninh nơi cung vong ban dù tua chẳng chlua có cung dù bà sân thay na dương chlua kni ឆ្លោះលើ24ម៉ោងបើចង់ពលពីបាយក៏ត្រូវលុបគំរងលើ24ម៉ោង